So after putting on my face, I'm grabbing this eyeliner, kind of joining where I want my pumpkin to go. Después de haberme puesto la base y me hice un poquito de contouring, estoy dibujando donde yo quiero que vaya el huequito de la calabaza. Estoy solamente calcando. So for the wet paint, I am going to start with the light orange from Maron. Is a cream color, and I'm putting this all over. So estoy usando una pintura de Maron, es una pintura crema, y la estoy poniendo en donde yo quiero que vaya la calabacita. Mientras se seca, voy a aplicar un poquito de sombra. So este es el NYX Jumbo Pencil, and I'm just applying it just as a base because I'm going to use different colors, actually different greens from the BH palette, and applying that into the eye. So estoy usando estos colores de BH palette, estoy haciendo un smokey eye verde, usando un color clarito entre las cejas y el párpado, y un color oscuro para transición. So I'm just applying dark color right there in the corner of the eye to make it look a little bit more dramatic, and I'm using the little light bright orange from the Galaxy palette of BH and applying that also. I'm also using the blue and the green as highlight from the same Galaxy palette. Estoy usando unos colores de la paleta de BH, la de Galaxia, que parecen como highlight, y esos son los que estoy aplicando en verde. So we're joining the eyeliner. And now I'm doing kind of like a triangle, and I'm gonna work myself from there. So estoy haciendo tipo triángulo, no exactamente, pero de ahí es donde voy a empezar. Y como dije, voy a estar calcando. I wanted this one to look like really not asymmetrical at all. I want it to look a little bit messy because they kind of are when they're rotting. And I'm just joining my eyebrow with the orange from that palette, and I'm using the same orange to give me a little bit of highlight and shadows. Estoy usando el naranja para hacer un poquito de sombra y definir un poquito lo que es la cara, aunque no hace falta porque de verdad lo voy a dibujar sobre él. So I'm just blending in all those colors. I'm doing the same on my neck. I'm just, highlighting, giving a little bit of shadow. I'm sorry you couldn't see that before, but here it is. Estoy haciendo lo mismo en lo que es en el cuello. Sorry, it looks so blurry. I didn't notice. I can't see. So I'm just joining with the same quad. I'm joining the lines in the pumpkin. I'm not doing them perfect. Like I said, I didn't want it to look perfect. En este momento estoy dibujando lo que son las líneas de la calabaza. No tiene que ser perfecta, caballero. Recuerda que todas son diferentes. Just have fun. Disfruta el maquillaje solamente. Y mientras que yo estaba esto, mi marido estaba haciendo muecas. He hates Halloween. He don't like none of this. So with the black, and this is the water-based Maron in Paradise, I am just joining lines here and there to make it look spooky. There's not a system, you just do. No hay ciencia, caballero, nada más hay que dibujar unas líneas aquí y allá para que se vea un poquito así como que te dé cosa, ¿no? I'm kind of feathering everything out as much as possible. And now we're just gonna shade in the nose. The more that I touched it, just got wider and wider. I don't know why. It just did.
So I'm going to shade everything in except for my eye area because it does crease and it looks terrible. So I'm going to use the black bean for that. So en la parte del ojo no me estoy pintando lo que es la parte del párpado porque siempre se me llena como que se me hace arruguitas y no queda bien. So voy a usar el Jumbo Pencil de NYX para eso. So here we just joining our face. And I kind of gave me a smile to kind of guide me. And then I just went from there. Y yo hice una sonrisa así para como que tratar de guiarme y usé una brocha angular para hacer los triangulitos. By the way, I'm using an angled brush for this. I had to let go over it twice because the water paint is really thin. And I'm bringing those lines down all the way down to my neck. And that's what I'm doing. Estoy trayendo lo que es las líneas esas hasta el cuello atrás y abajo. And I'm just joining all these little lines with the brown color from the same quad. And then I'm just giving myself a second coat and then doing the rest of the eye. Como dije, terminé de hacer lo que es el ojo con el black bean nada más y así me lo regué. Claro que si van a salir para afuera tienen que sellarlo con una sombra. And here we just join in those little stems. Aquí estamos dibujando lo que son las raíces. And we don't have much longer. Just shading things in. And with the yellow, I'm giving myself highlights. So I'm going in between those triangles and kind of make the yellow pop. Y pues estoy llenando lo que es la parte adentro del triangle. Y sorry, I was on the phone. Me cogieron el teléfono, you guys. So, like I said, I was just giving myself highlights. So estamos haciendo lo que es el highlights entre donde quiero que salga y resalte lo que es el amarillo. This is just random. And so we're gonna try to work on the bottom, and I just created this little, I don't know, stuff coming out of it. Like if it has just, I don't know, got ripped off or something from the ground. Y pues estoy haciendo esto para darle un poco de definición y también para que se vea como que se lo arrancaron de la tierra. And I'm just smoking out with a little bit of black eyeshadow. Estoy usando un poquito de sombra negra en lo que es la parte. So I'm creating little leaves here and there, just to give it a little bit extra color. Una hojita aquí y allá para darle un poquito de color. I know you guys, I'm all over the place. It's that I see something that needs highlight or fixing and then I go do that. And I'm just highlighting almost the whole stem. Estoy dándole highlight como que casi a todo el pedazo de la raíz esa. I'm just bringing it out a little bit. You know, everything's detailed.
putting some lashes. Hora de pestaña. And then I'm just gonna highlight under the eyebrow with this yellow to kind of bring it out. And I'm gonna do the same thing in the inner corner of the eye and the outer corner. So double wing basically. Pues usé el amarillo ese para darle un poquito lo que es definición a la ceja. También me lo apliqué en la parte de dentro del ojo y me hice como otra olita. Y aquí ya lo último, estoy cogiendo un poquito de eyeshadow para darme un poco de contorno. So I'm just contouring, and this is like the last step. You're gonna apply some mascara, and then you're gonna go scare somebody. Have fun. Pues después de eso me pongo los lentes de contacto y vamos a tener un poquito de disfrutar lo que es el look. Espero les haya gustado. Nos vemos la próxima. Chao.